Mama wabwino konse komwe muli tikudziwa kuti mwadzuka bwino. Ngati sizinatero Ambuye ndithu akudalitseni akupatseni mtendere. Ben Longwe akuti nawonso akubwera ndi mademo awo ndipo alongosola zambiri mu audio yawo sindikufuna kuyikapo ndemanga komano mungomvera zomwe akuyankhula. Zikomo kwambiri mama wabwino. Tikulandileni okondedwa omvera lero lino pa 1 August 2024 and it happens to be on Thursday while my time says 23 minutes after 18 hours chigawo chimenechi chakumadzulo ndipo mbwalo limeneli as usual muli ndine Charles Ben Longwe. Lero ndifuna ndikambeko zokhuzana ma demonstrations mene ndangotero mwanthu adabwa kuti zikukhala bwanji kodi zikukhala bwanji. Lero ndifuna ndikambeko zokhuzana ma demonstrations koma ndisanapite kumeneko I would like to congratulate all the aspirants amene akukapikisana ku convention ya Malawi Congress Party mwezi umene utauyamba wa August. Ndipange congratulate those people ndinayankhula kale dzulo, those people who do well ku convention ndikuti ayi congratulations in advance. Komanso inu amene simukachita bwino pa tsiku limeneli ndineperekenso congratulations in advance for these specific reasons. Simukachita bwino ku convention koma mukhala mukuchita bwino ku chipani chifukwa ntchito ndi zambiri. Ntchito siza secretary general ndi deputy wake, ntchito siza director of youth, ntchito siza okhawo treasurer general nizinati ntchito ndi ya wina aliyense. Olo ineyo amene ndili pano sindikukapikisana nawo ku convention ayi komano ineyo ine ndikakhalaso ndikugwira ntchito zanga zapamwamba za mtengo wapatali ku MCP konko. Muze nineba lero kuti akuti ku MCP konko. Ndipo ndifuna ndinene pano motsindika kuna kuti ine Ben Longwe ndakonzeka ndili ready pa nthawi ya campaign imene tikhale tikupanga campaign wazisankho zimene zikubwerazi. Ine ndakonzeka kwambiri. Ndifaka simandiona ndili yanda. Ine ndi mbewu mabwana. Ine ndi mbewu. Ndakonzeka pa campaign imene ikubwerayi. Ndakonzeka kuopsa kuchaya mimba kuyenda from Chitipa to Nsanje. Ine Ben Longwe ndikhala ndikuphunzitsa anthu osati somasewera. Pompano ndikhala ndikupanga press briefing yovuta kwambiri imene mwina mwake anthu muzakhala mukuzizimuka kuti kodi zikukhala bwanji. Ndikhala ndikupanga press briefing. Bosa joda pompa ndikupanga pressa. Ndinali busy kupanga set ma business yanga ndizina zotero ndipo zikuoneka ngati kuti ayi zakhangati zakhazikika sopano tizidikirira ama outcomes ochoka kuti ma business tangato kukhazikika sopano. Pamene takhazikika choncho ndiyeno sopano funa tibwere ndi moto maphang'ombe anja ayambe kuluma mosayang'ana nkhope. Ena ni nkhope zanu zotupa ndikale muona zikutupikana sopano kuchoka potupa kufika potupikana. Ndine Ben Longwe ndifuna ndikusimikizeni Malawi kunena kuti ayi ndakonzeka kampeni yovuta kwambiri yotinana imene ikubwera patsogolopa. Ndipo chipani chake chimene ine ndizakhale ndili nacho busy ndi cha Malawi Congress Party. Ndichama tionane live sopano eyebrow to eyebrow confrontation with the devil. Tikakumane naye ku page house konko. Eyebrow to eyebrow confrontation makosana. Kuti tionesane tiuzane tione kuti ziko likhala bwanji. Ena pangati matukutuku tawo fundo zawo zawathera. Ayesesa kubwera ndi ya ku Rwanda ku Rwanda kuli asilikali nziko mwalowa zida zopya kwambiri imene ija boom palibe chimene chachitika. Iya chakwera ndi anankhumwa gula zida zopya kwambiri afuna police Kabambe ndi professor lero Akabambe ndi awo ajoina UTM.
Mwaiona zimene sizinachitike. Ayi iwe Saulo sumwalira utantani Saulo sajamwalira kutenga advantage chakwera ndi amene wapha motere meja adutsa palibe chimene chachitika. Ikubwera no yamademo ikoma mulimba full show mulimba yamademo abwera nayo mulimba. Terera nyana bwana pabwalo sakuchoka kuma mulimba. Mulimba zina zindeza kukanikani mwabweresa propaganda yalepeleka mwabweresa propaganda yalepeleka kubweresa yalepeleka panopo mukuti mukubwera ndi ama demonstrations. Inenso Benilongwe ndikubwera ndi ama demo. Ndifuna ndiyankhule choncho ndikubwera ndi ama demo chifukwa ndikuona kuti boma likulekerera kwambiri anthu amene anaba kuye jenko. Ndifuna tilichite force boma kuna kuti amene anaba kuye jenko achina na malombaja they must face the law. Osawanyengerera chifukwa choti ati kandi kundichani poti anthu anzathuni mmadalira ndodo maenda nazo zija mukamalosa chonchi basi ndeso pano mukumana naye Nyachusa sibweni munkhonde mukumana naye mtonga. Ndifuna ndikuuze nzilezo mungu khala rede ineyo Benilongwe ndikubwera ndi press briefing. Ndikabwera ndi press briefing pajaini yake ama demotu ndifeyo kuntunda kuno. Ndetufuna tipange ma demonstrations oli umiriza boma kunena kuti ajana abakwe jenko aja amene aja they must be taken to book. Amene aja kwena kuchita face osawanyengerera ayi sidufuna zimenezo. Aja manena kuti ali ndi umboni wa malubino aja tufuna boma liwakoke atuuze fa Malawi chilungamo. Palibe so kunyengerera apa aye. Nde muzizi wakuna kuti ife yonso tili momo titoza tili mbuyo mo titoza. Muone kuna kuti ife will force the government kunena kuti anthu anaba kuye jenko achina na malombaja akwenena kuti achite face the law. Achina na malombaja apezeka ndizi mabooklet zakweni RP they must be taken to book. Ainena kuti achite face the law. Chifukwa dziko lino si dziko loti chifukwa choti kuli democracy nde kuzipangika nyasi kuzipangika chani boma lizingoyang'ana ati kuopa chifukwa choti kuli democracy. No, our government, which is led by our state president Dr. Lazarus Makathi Chakwera, dziko limene lili ndi ma institutions onse amene akugwira ntchito atenge anthu amene anatibera. Look here Malawi, tabwerera mbuyo kwambiri muzaka zapitazi. Maboma apita tabwerera mbuyo kwambiri panopo tikanakhala kuti timakumana ndi azisogolere ngati Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Bwezi pano tili patali ko basi. Maona kukalonga uku mafuna kukawina zisankho kumene kuti mati muinira chani munabera na kalonga aja uranium wao kwabera in the name of ndi masample tikutenga mukutumiza ndama zanu kwa ananu kuma United States of America ndikwina koteroko kumatenga omeja kalonga ndi osauka while rich having uranium amene makumba uja makakumba meja kutitenga ngati ife zisiru ndi maganiza kuti zisiru zimenezo zakupasani mavoti. Uranium amene makumba kukalonga uja muzuzu panopo ili site yodziwika bwino yooneka bwino chifukwa choti uranium ali dera lawo. Mwaiona ameneyo mwaiona ndikumanena kuti haifeyo anampoto mwakuti kumatibera kumati nyoza kumati tukwana ndikumana kuti ife tikhoza kwina sanko kopanda anthu akumpoto ngoma mwatibera uranium watuja. Uranium ntchito ya uranium ndupangira za nkhondo number 1. Ma nuclear bombs number 2. Uranium amenoja ndi mphamvu ya magesi. You can do uranium nuclear power point. You can do nuclear power point ndikupanga magesi. Tinaina kandi magesi amphamvu kwambiri amene akanapangidwa kandi kumzuzu kandi ukalonga makamaka kumzuzu akanapangidwa magesi amene tikanatha kumagulisa kuchoka ku Malawi kumagulisa maiko ena. Koma chifukwa cha umbava ndikuba ndikuma mitu anthu amuti. I'm sorry to say this.
chifukwa ine ndi wa musomba ndikamati inu amuti ine ndi wa kunsomba ndi wa kunyanja mawali ndikuonesani ndili madzi mwayiona ameneyo ndili madzi ndikuendesa chiboti changa ndili madzi muzidziwa zimenezo mawa ndikuonesani ndili madzi ndikuendesa changa chiboti ndili pakati pa nyanja ndikuonese nanenso ndi wa kunyanjanso nde ndikamati inu akuti ndikutanthauza ine ndi wa kunyanja ndifuna ndikuuzeni zimenezo no matenga ifeyo ngati akapoli matenga ngati zisiru ndi zinthu zina motero ndifuna ndikuuzeni kunena kuti 2024 to 2025 kampeni kayambika I'll be there ene si yanda pena pali ponse no I concentrate on what I do mayiona ameneyo I concentrate on what I do. Now I've been setting up my business. I've set up my business. Now I'm waiting for the outcome of my business. I'm ready now to go and work. Ndepa mene ndili ready kugwira ntchito makosana. Mukonzeke mumange malamba because Ben Rongwe is now ready for work. Mayiona ameneyo ndifuna ndikuuzeni zimenezo kuti mukamakhala muziuzana kuna kuti amfana aja panopa nde zitivuta kuopya zikuvutani osati masewera nditsoke pamenepo ndikufuna ndisiyanise mautsogoleri amene takhala tikukhala nawo mdziko muno mukamakhala Malawi mukuona kuti tili mu utsogoleri wa mtundu wanji eneyo ngati Ben Rongwe ndifuna ndisiyanise ndikusiyanise na Malawi between a boss and a leader. Munthawi yaitali mu democracy takhala tikusowa leader msogoleri tikati leader ndekuti msogoleri tikati boss ndekuti bwana nthawi yonseyi takhala tikukhala ndi mabwana amene amazitcha zisogoleri ndikumanena kuti bwana amene amagwirira ntchito bwana amana kuti apo simunasese ndekuti akuloza ndi chala chake ndi chomwe chija amagwirisa ntchito a DPP chicha ngati simukudziwa cholozera kapena cholozerana inu ndi achisiru mchala chake ndi chomwe chicha mati chala mwamba chimakhala chala chake chomwe chicha anthu akamatukwanizana kumalozana mati musandiloze ndi chala chake chimakhala chimechi cha DPP chicha bwana akamaloza kunena kuti apo tapanganizo chimakhala chala chimeja lero ndifuna ndikutambasulireni why people use that finger that is next to the thumb mwayiona ameneyo chifukwa chane anthu amagwirisa ntchito chala chimene chimachedwa mkomba phala mabwana amaloza ndi chameja fajani chifukwa bwana nthawi zonse amakhala kumbuyo kwa anthu amene akugwira ntchito Yesu akugwira nawo nde anthu amakhala kuti sakudziwa zimene ayenera kuchita nde bwana amakhala kuwaluzera ndi chala chimenechi chala chanu chija cha DPP chija chimene munasankha pazala zonse kuti muzigwirisa ntchito chala chimene chocho ndi chimene ndikuchikamba pano chankomba phala bwana amagwirisa ntchito chala chimene chicha apo simunapange izo chifukwa makhala nthawi zonse kumbuyo kwa anthu amene sakudziwa zochita mbuli mwachidule nene kuti mbuli zosadziwa kanthu zimauzidwa kuna kuti ndi chala kumaloza cha ndiye kumakuza chala mwamba inu zala zili mwamba osadziwa kukuzani kuti ife ndi maboss ife ndi mabwana timagwirisa ntchito chala panganizo mukamaona china Boni Kalindo aja akumanyoza boma chifukwa choti chala chawaloza kuti tiye munyoze njakwera mukamaona kuti ife makuti chala chawaloza kuti tukwanani boma chala chawaloza kuti tapanga ni ma demonstrations nde bwana akalamula umanena uchite zimenezo ifoti wamudyera zache foka maliza pamenepo bwanayo amakulipira pakutapa mwezi ntchito zimene wagwira ndimakulozerapo siku ili udajomba tidula ndrama zako ndiye bwana amene pamene msogoleri mukampeza ku Masalimo 23 kuyambira verse ya 1 pamene uti amwayi iwo amene Yehova akhala mbusa wawo mutu waukulu amatero
mukaonenge Bible lanu la chichewa limene nambedwa kuti buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu kuseli kwa black kundi nkati linalembedwa kuti buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu. Masalimo 23 akunena kuti amwayi iwo amene Yehova akhala mbusa wawo. Ndiye inayamba pamenepo Yehova ndiye mbusa wanga sindizasowa. Ndikumayankhula zimene Yehova yo amachita. Amandisogolera ku mabandi achilungamo, ku nsipu obiriwira. Mwayiona imeneyo amandisogolera ine angakhale ndiyende mu chigwa cha mthunzi wa imfa sindimaopa choyipa chifukwa yali ndine. Ndiye kuti msogolera ameneyo amaonedwa tsiku ndi tsiku amakhala ali patsogolo. Ndifate amwayi iwo amene Yehova akhala mbusa msogoleri amakhala patsogolo kupanga avoid kugwiritsa ntchito chala. Chifukwa ngati msogolera akukhala kumbuyo ndiye kuti anthu akuyenera kuti aziyendera chala chifukwa amene amakhala kumbuyo koma ali msogolera amene ndi bwana amayenera azigwiritsa ntchito chala chimene ATPP amagwiritsa ntchito chija. Ine ndi maphang'ombe lero ndifuna kuluma, ndifuna ndilume modabwitsa. Mwayiona ameneyo msogolera amakhala patsogolo, bwana amakhala kumbuyo. Tatiyeni uku tikayike mwalo wa maziko nonse mulanje yonse palomva yonse trolo yonse chala chaloza panopo tikupita kuchakazi tikukayika mwalo wa maziko kuchakazi. Pano tiyeni kumombera tikayike mwalo wa maziko kumombera chala chaloza nonse kukayika mwalo wa maziko kumombera chala chaloza. For matter 5 years, for matter 6 years kulibe Mombera University. Kuli malecture oka achina Danlu, kuli achina Tai Green, malectures amene akulandira mamillion, amene akugwira ntchito ngati malectures akuchani aku Mombera University. Mombera University kulibe, kuli ma Chinese akukumba miyala. Bwana ameneyo msogoleri zimene amachita msogoleri amakhala patsogolo. Sazakuza ndipo ndikuti tiyeni kumaloza kuti tikapange mwalo wa maziko timange njanje ayi amangopita ukangomanga chinjanjicho pa inu muzingonerera mama wakuzuka mpeza ti njanji wamanga. Mama akuzuka mungomva deputy ti waimanga mulilongwe. Mama akuzuka kuti ezimise umene wamangiramo. Mama akuzuka ti mafuta abwera kuchoka kunakala fika ali kukanengo 15 million liters. Mene tikunenera pa muzuke mama wakuti kuli mega farms uku. Muzuke mama wa iyi wayamba kumanga miseu ma freeways mulilongwemu komanso kuchitipa miseu imavuta ija mkuluja wa manga. Kuzuka mama wa kumangomva msogoleri wapanga zakuti osaloza nchala amene ndiye msogoleri amakhala patsogolo azipanga zinthu anthu azimutsadira. The reason why achina Boni Kalindo aja amanena kuti achakwera sakupanga zinthu, you know what, he does not consult them akamaka panga zinthu kuko. Kodi si Boni Kalindo mwa jana itanidwa kusalima nthawi jana itana Minister of Finance kuti akaone kuti tipanga bwanji za za downfall yakwacha nziko mu adapita umekuti ananyodza sana nyoze image anali testing anapita sana nyoze. Zimene akunyoza ndi zimene sakuziziwa because this leader is just a different leader. Amene akungopanga zinthu mosaonerera kuti ati ndiitane kaye Boni Kalindo abwere apa, ndiitane kaye ati andani kaye Akaliati abwere apa, ndiitane kaye auje. Mungoona mama wako aja mukungomva kuti madzitu afika kumsumba kwa mankhambira mazi afika. Mwayiona ameneyo mazi afika pano wayamba kutenga mazi kucha mamawa ali mazi akusalima amavuta aja panopo chakwera wamba kwatuta so pano ayamba kulowa mulilongwe. Kucha mamawa kumva kuti kulitu situkuko izi zimene zikuchitika misewu kumangidwa kwakuti ndiye msogolera amene osati kuti kulengeza chinthu ati anthu azimuona azimutama ano. Ndiye panopo matamawo akutamika ndi zinthu zimene sadapange nziko munomo. Nonsense. Likana khala kale lija ndikanayankhula mwina mwake mwakale papoti ukale udatha pano tikugwira ndi anthu akulu ntchito. Mwayiona ameneyo mama kumangopanga matama akupanga pano akupanga matama azinthu zimene sadachite.
zimene amangotipanga maziko tipu tikaike mwala wa maziko zimene akupangira mata timanga nyumba za polisi nzawo kuzuka mama peza nzawo nyumba za polisi za asilikali wamanga kuchitipa alibe nthawi yofotokozera munthu kuti pano ndifuna ndikuuzeni amalawi apa ndikuyika mwala wa maziko basi anthu mangoenda kuti ayika mwala wa mazikotu umene ndi umbuli umene ndi umphawi umene ndi uchitsiru kupepera kupusa kwa anthu zizete za anthu zimene zimatengedwa kuti tiyeni eti ukati ukayika mwala wa maziko tikayika mwala wa maziko achakwera musadzapangepo zinthu ngati zimene zopusa ngati zimene za anthu akuluakulu aimvi zawo ngati a70 kachani 80 years. Ine ndi Charles Ben Longwe pano mundireke kuti ndilume pang'ono basi ndilume pang'ono dziko lino limafunika anthu ngati awa a Dr. Chakwera ndipo audio yatalika ndisayipitirizabe mawa koma ndikufuneni zabwino nonse amene mupita ku convention ya Malawi Congress Party this August ndifuna ndikuuzeni pamene mwakonzekera convention chala mwamba uja walozera aponi kalindo kuti pita ku Lilongwe konko ukapange mademo zikasokoneza convention iyo ndifuna ndikuuzeni Ben Longwe akhala ali ku Lilongwe konko ndicho konkhata bendibwera mu Lilongwe momwemo komanso nchoti ndikuuzeni ndanena kale ndikubwera ndi press briefing imene ndikufuna kuti ndiauze aboma kunena kuti ejenko inatenga mafuta ambirimbiri matraka ambirimbiri pamene maminzo okonzera magetsi mdziko muno analimo kuchita kwaonongera dala Joyce Banda atabwera nakonza magetsi mdziko muno iwo kubwera kupasula kuti alowesepo ma business yawo ndikumakatenga zima generator ku South Africa ko ndikumagula zimafuta zimalita zambirimbiri mabilioni ambirimbiri pa week ndrama za mishonko za Malawi kumapita modelo ine ndi Ben Longwe tiona inenso nanenso ndi activist amene ndikuyimirira boma activist oyimirira boma nde ine Ben Longwe pano ndikunyetsani ndikulumani ndiphwanya tomato amenewo zikomo kwambiri pepani kuyankhula choncho koma munalibe ndine Charles Ben Longwe ndiye mwe uja galuwa nkotosa kandira pachabe panyenye mkolongo kwathu ndikunkhata be. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.